Pertama, buka aplikasi Exam dan nyalakan Apache dan MySQL. Sudah, buat database, membuat database hewan. Sudah di save. Sekarang membuat CRUD. Buat folder Exam atau docs. New folder. Hewan. Buka folder hewan yang sudah dibuat. Buat file index.php. Selanjutnya buat file connection.php.
database-nya hewan. Jangan lupa setelah membuat connection to PHP, kita buat db.php. Protect host ganti username password db driver public function construct $host koma username koma koma password koma $db. Enter kurung this host dengan host dollar this panah host sama dengan $host sama dengan $host host username password db username password this driver sama dengan this
function connect buka tutup function connect wrong enter db new MySQL dollar dollar this host username dollar this password dollar this db titik koma dar if $db connect error if tutup die connection file die kurang buka connection file $db connect error public function query SQL
mysql query dolar dis sama dengan dolar dis driver koma dolar SQL public function get data tabel public function get data tabel dolar tabel SQL dolar disquery dolar SQL salah dolar disquery select from tabel select bintang from tabel titik dolar table titik koma dolar data dolar data sama dengan kurung kotak koma titik koma titik. If SQL numbers if dolar SQL dolar SQL numbers nol nol while dolar pro one while dolar raw sama dengan dolar SQL
aso tulisannya aso fans aso tutup aso ngatung data ngatung dolar data cek lagi setelah membuat DB membuat view.php bentar view.php if seperti if dollar get back dollar get dollar get get dollar get dollar get back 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 tutup tar include dollar get include dollar get back back titik titik nah login view connection db login view connection db index kita buat add hewan add hewan .php bentar hewan.php dolar php pesan
dolar pesan pesan if peti if salah empty wrong dolar pos nama jumlah kaki dolar pos sama dengan dolar pos nama dolar nama sama dengan dolar pos kurung nama titik koma CV Z jumlah kaki jenis makanan Ctrl D jumlah kaki jenis makanan salah jenis makanan if nanti dollar get ID kurang dollar get ID if DB query if kurang DB query if kurang dolar DB query buka tutup insert into hewan salah into hewan nama jumlah kaki jenis makanan jumlah kaki jenis makanan kurung tutup makanan values kurung petik
kurung kurawal dolar nama, petik kurung kurawal dolar nama, kurung kurawal petik koma, petik kurung kurawal dolar jumlah kaki kurung kurawal petik koma, petik kurung kurawal jenis salah dolar, jenis makanan makanan petik makanan petik kurung pesan data berhasil disimpan dolar pesan sama dengan data berhasil disimpan, data berhasil disimpan koma, else berpesan data disimpan else data berhasil disimpan else if db query if kurung dolar db query update ini untuk update nya, untuk edit query update salah update hewan set nama sama dengan tuh ambil dari sini aja. Ctrl C, Ctrl V, nama update jumlah kaki.
berarti pesan set nama ID. Pesan tetap harus disimpan. Pesan data berhasil disimpan, koma, else dolar pesan dengan data gagal disimpan. Bentar. Dolar data sama dengan buka tutup if Jawaban apa ya? if nanti dolar get ID dolar ID sama dengan dolar get ID. Dolar ID ID sama dengan dolar get ID. Buka tutup. Dolar data sama dengan TP query. Dolar data sama dengan dolar TP query select from hewan query select bintang from hewan select bintang from hewan where ID sama dengan dolar ID sama dengan dolar ID untuk koma dolar data sama dengan dolar data asal dolar data sama dengan dolar data fetch asok buka tutup
tergantung filenya. Kita buat add1 html php, add1 html.php. $php pesan, untuk mengeluarkan pesan. $php if ketik pesan, if empty $pesan echo $pesan, echo $pesan, koma, tutup. Tanda seru tab. Kitanya tambah besar, tambah data hewan, tergantung. Head body input label, label nama hewan, input tipe teks, folder name, nama, name dengan nama, filenya php kodata, php echo data nama, koma php. Required kasih PR terapi, PR
CV CV meme diganti jumlah kaki jenis makanan kebalik jenis makanan jumlah kaki label tab label jenis makanannya jenis makanan jenis makanannya label loh jenis makanannya jumlah kaki jumlah kaki button name submit simpan button submit simpan kita buat home.php ntar home.php beda sih seru tab home UL tab ntar LI tab A tab LI tab htdocs http slash lah salah slash localhost slash hewan soalnya tetap isnya hewan slash hewan kita nih home
CV ganti baik sama dengan ADD hewan dengan ADD hewan ADD hewan ini tambah data hewan. Ctrl S, kita coba Ctrl S, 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 coba localhost slash hewan. Bentar. Belum keluar. ADD hewan. ADD hewan. Belum pakai method, pakai form. Form action method dengan method pass action form form Ctrl X, Ctrl V, Ctrl S. Coba nggak keluar. Jumlah kaki jenis makanan, lanjut part 2 nanti ya.